25. Ni wambita Muthoni wa, twikunenkeretie uria ciithirite ciikarika kauntine yetu ya Meru, ome ya kaunti ya Meru, na kinya nthigurune yetu yonthe ya Kenya, kenda utiire kinya uwe utikwithira witiwa nyuma, nukumenya yaria yakumba kwithira yaitunduka kaita kwa kaita. Tukiambiriria, niria cirikitie kuringa biongo bia ndeto aa methene yetu ya ndeto, nindi arithi ba kuma ntere cionthe cia kaunti ya Meru ibachumiritie na kuuria ngavana wa kaunti ya Meru nende kumba kwithira akiingia wirane Brett akibekira bwa kuba ciringi milioni 20, bakiuga nende wirane ni irandu na ndawa ya irandu ikuria. Akiaria munene wa wikene ya Mukuru Thiinki nende augite na kurikithia tuti mbecha abomba kwithira bakinenkerwa ni ngavana wa Meru Mutuma Ntwethinkia, indi riria atumite romba kiri ngavana ombe kwithira agiciumiria na kwithira akiuliria wirane buu ethira akibekira. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Murithi Waba. Mutongeria wa Union ya Ndithia rutene ruru rwa Meru County, uria wijikene ya Mukuru Thinkei kuuma rutene rwa Muthara, narikitie kwonania kuria kumenwa kwawe nontu bwa mbeca iria ciajanwa ni thirikari iria nkuru nikenda bakomba gwitethia nkuruki ya milioni 25 itaritwa mwanka narua turi banenkerwa cio, aria akuuga antu kana arithi bangi bathuanagia mbeca iu iciaritirwe indi bo baraitumira bwii. Nandi ni bauritie ngavana kenda akomba kurekuria mbeca iji na ciumbe gukinyira baria bae icio. Na kintu kiria mbumba kuromba kinya ngavana, kuri mbeca twaerwe 20 million. 20 million thirikarine iria Kiraitu Murungi ari kuo, na mbeca iu ito release-irwe. Tutaomba guciona mwanka thaa ii turi, na ituragia na twakarirwe nontu kethira mbeca iu budget irathithirue na MCAs baria bagukurukia, na mbeca iu ciarire utura. Itukwenda kuria na cietire, nontu kinya raia ibatwire baici itwaerwe mbeca. Thinkei akiaria augite antu ni bethiritwe bathuganitie mathoni jamaingi mbeca iji cianenkanirwe ni Kiraitu Murungi igita riria ari ngavana wa Meru, na mwanka narua turi itarekurua kinya kethira natigite akuuga mbeca iji ninenkanirwe. Nandi noritie arithi na akari na aturi ba Nyambene bakiririe ki betere mbeca iji inenkanirwe, nontu bo batiraijukia. Na mbeca iu tutaomba uciona last year union. Kuu bara officials bara bukona bara, ibo bakuria ni atia nontu antu still ibagwitia mbeca cio. Na uticio twari, uticio tuomba kunenkerwa mwanka thaa ii turi, na iciatierwe irelease-itwe. Kiu nikio nkwenda kuromba kinya thirikari ya county ni ithingatire yone na tokara kari. Murithi wa Banki ripotera Meru TV kuuma ya mirigone ya Igembe, Kangeta. Iboya muno mwandiki wetu wa ndeto Murithi wa Ba kuma ntere cia mirigone ya Igembe Kangeta, nontu bwa riboti iu na njira indiku. Bamwe ba abunge aba kaunti ya Meru, ario mubunge wa gicigo mbunge kia Tigania East Mpuru wa Buri, John Paul Mwirigi, uria ni mubunge wa gicigo mbunge kia Igembe South, na kinya Shadrack Mwiti, mubunge wa gicigo mbunge kia South Imenti, na kinya Julius Taitumu baciumirite na ukinya ntere cia South Imenti, na aria barite na kwonene bakimeneria anene uria wari munini wa Rais Rigathi Gachagua, bakiuga kuma ita riria ari wathanine uti witi na mbere omba kwithira akireta au kauntine ya Meru. Kaitene uko ibarutite itua ria kuuga bo bagete na mbere na kwiyika thirikari ya Rais Ruto na munini wawe Kithure Kindiki, aria nkuruki nende abauritie Ameru kumba kwithira bakiyika kiama kia NOPEU nontu kanyili kaina chui mwene. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Jeff Wagituma. Nawe mujumbe Mpuru wa Buri, John Paul Mwirigi, Shadrack Mwiti, Julius Taitumu, kami ni bakinyite ntere cia Igoji West muthenya jwa narua niuntu bwa kwariria atongeria ba matura kiri gicigo mbunge giki gia South Imenti, aria na mugambo jumwe atongeria baba bameneretie bunene Rigathi Gachagua, nawe wari munini o rais, na kuuga kiri gipindi kiawe kia miaka 2 guti bunene ethira akiretera kaunti ya Meru. Tulikuwa na mkabila hapa, hata barabara za Mau Mau ambazo zilikuwa zinaundwa, alikuwa ana direct zote zifanywe kwao. Lakini hapa Meru hakuna kazi hata moja unaweza sema imetokana na huyo jamaa. Lakini wakati huu atakuja hapa atuambie sijui amezaliwa hapa Meru, sijui yeye ni mtoto wa Meru, lakini wakati KRA ilikuwa inaajiri, alikuwa anaajiri watu wake. Na ukienda huko kuuliza nafasi ya mtoto wa kutoka Meru, unaambiwa watoto wa Mount Kenya wameajiriwa. Ilhali ni mtu mmoja amechukua hizo nafasi zote. Na ndio maana tunasema sisi, wakati huu sio wakati wa kupigia wengine makofi, ni wakati wetu wa kupigiwa makofi pia. Kuna wale wanataka tuimbe tukiwa juu ya magari, tufanye vitimbi, tufanye sarakasi. Sasa ukifanya sarakasi kwa juu ya magari, na yule mwenye kuhakiki naye ako pale, hiyo barabara itaingia? Kuna watu wanazunguka wanasema, "Tumeingia kusikiza ground." Wewe unaingia kusikiza ground na hujaieleza ulikuwa unafanya nini miaka 2? Nkuruki atongeria baba ni baugite bageta gukaria na kumenyera Profesa Kithure Kindiki, uria ni munini wa Rais President William Ruto, nikenda agakara obisine gipindi giki enakio kagiita gaka na kinya gipindi kijite. Kuna watu wanataka kusema ati wanatarajia wachukue hiyo kiti ya deputy. Sisi tukiwa Wameru, tukiwa Mount Kenya East na Kenya kwa jumla, tunataka kuunga Profesa Kindiki mkono na serikali ya president. Kijana wetu, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, anatosha kwa hiyo nafasi ya naibu wa rais, sababu nyinyi wenyewe, kwa mwaka mmoja ambao naibu wa rais amekaa katika hiyo nafasi, ameweza kutuonyesha ya kwamba pia sisi Wameru tunaweza kuongoza bila ukabila. Watu wa South Imenti na sisi ma MP wa Meru kwa jumla, tumesema tutaunga His Excellency the President William Samoei Ruto mkono, tutamsapoti mpaka tuone hata amemaliza tamu yake. Hatuwezi tukawacha ng'ombe yetu ambaye iko na maziwa twende kwa kongoni. Huwezi ukaniambia kwamba ile ng'ombe yangu nakamua maziwa niuze ninunue ng'ombe ingine ati ni mzuri kushinda ile. Kwanza ile ni ya, hiyo ambaye haina maziwa, hiyo ambayo ni kongoni ni yako. Ya kwamba sisi hatuna vita na mtu yoyote katika Meru community. Meru tutona deputy president. Ontu twaewa uhuru, tutona deputy president. William Samoei Ruto niwe uratwonere atwa deputy president. Na ndiri Kindiki deputy antu betu ri, ithe tukwairwa tutigane nawe. Gukwa tutigane, ori twategera State House antu betu. Uga support Kindiki antu betu. Uga support Kindiki. Two term. Muturi wetu. Two term. Tumwe ing'ana. Two term. Tumwe two term na tucoke tuge itia riku. Nkuruki atongeria baba baugite bo batiuma nyuma ya President William Ruto nikenda bakareta mirandi ya witi na mbere maturene. Ibukwenda lami ikirwa kuma Migurire itia Kirone mwanka muthia. Ibukwenda Keria, lami ikirwa kuma Keria, Karia, Kiangwa mwanka Nkunjumu. Na ndiri antu betu, turiuga atiri, nukathithia ati central government? Mantu jau ndauga jonthe ri, jathithitue ti William Samoei Ruto uthithitie? Tuka William Samoei Ruto term ingi, antu betu, bukambwa two term. Ukinyiria na kubwira baatwi tutiuma thirikarine, tiga twakara ku. Imbi gitumi? Ikwithira baatwi tugakinya ikinya rimwe oome. Nontu itwandire, ugwe ukaanda ri, kinya ekuru riria twaanda, ka twaana maketha, kinya ukenga, uni nywa mpinga twiketha ntita. Ima, baatwi itwandire thirikarine iji, tutaandire, tutaandire, na ikio tukuuga baatwi tugakara thirikarine iji, tutonye ndene, twone biria tukwona. Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Ibo ya muno. mono mwandiki wetu wa ndeto Jeff wa Gituma nontu bwa riboti iu na njira ikinyanirite. Mutaratara yo kuyukania kiri KDF yumbite kwithirwa yukiambirirua ri ntere mwanya mwanya cia nthigurune ya Kenya, kaunti iria cithiururukite nthigurune yetu ya Kenya. Nende kuringana na CS wa ukari bwa ndene na matura Kipchumba Murkomen, nombite kwithira akiuga mutaratara uyu ugetutwe na mbere na njira uma na gutiira kwina weru. Nyuma ya bo nende au kauntine ya Meru ikwonekete antu banini mono bachumiritie kiri mutaratara uyu jwa uyukania, aria nende nthuki mbithi boritwe bachumirie kumba kwithira bakieria mbati cio kiri mutaratara uyu KDF. Ripoti ya mwandiki wetu wa ndeto Mukiri Onkunja. Na uyukania bwa borisi ya nthigurune ya Kenya ni bumbite kwithira bwita na mbere ntuku ya rwari, ara indi tukimurika kaunti ya Meru amwe na Tharaka Nithi, kumbite kwithira kukianjiria mutaratara juu na kaunti ya Meru, indi ni kwonekete nthuki mbithi bakai bombite kwithira bakiunkuma kiri mutaratara juu, na baingi bo kinya baremwa ni kuyukua nontu batirojuria mantu jaria jakwendekana, ona kinya gukionekana ayuthi babaingi mono antu ari kuuma ntere cia North Imenti, baria bombite kwithira bakirerwa kiri mutaratara juu, na kwomba kwithira kwina kisangasanga na ntere cia Embe, nakwo ayuthi babaingi namba yoo ikionekana kiri mathomo ya Kiswahili na yaria ya Sonko yari nthi, untu Jacqueline Gacheri, uria niwe ukurungamirite kituo kia Igembe North Lare, augite nio thina inene bombite kwithira bakiona ntere iji. Our recruitment ni at 8:30 in the morning. The turnout was low. However, we are able to get the number which we wanted for nini, for recruitment. What we have noted here, the nini, the candidates, their teeth, they have problem with the teeth, they have teeth in the case, because I think because of, I don't know if it is because of the water or what. Another thing we have noted is that language is a problem in their certificate because some of, nini, almost half of them, the nini, languages was, nini, language grades was not good, but we have managed with those who have, nini, those who have qualified. Already we have done the, nini, the running of 6 kilometers for men's and for women. Unapata ya kwamba mtu amekuja lakini hawezi fikisha hiyo requirements ambayo inatakikana. Kaitene kau na kontere cia Tharaka, iria i Tharaka South, gituo gikurungamiriri ni Gladys Kosgei, naugite ati ayuthi babaingi ni bethirite batikie mutaratara juju jwa uyukania, ni kuumania na kwayanwa kwa sub counties, ara antu baingi ba ntere iji batikumenya na ara babati kwithira baita. Mtu ambaye nimeona hapa ni kwamba Tharaka South iligawanywa mara mbili. Kuna Siagarika sub county na kuna Tharaka West sub county. So unapata the candidates walikuwa na confuse. The candidates walikuwa na confuse. Wengine hawajui kama wako suppose kwenda Tharaka West na wengine wako wanajua wako suppose kwenda Siagarika. Mono ntere cia Buuri amwe na Igembe North Mutwati, Kemwisteria, North Imenti, baingi ba akari ni bonekete kuria kwanirwa kwoo, bakiuga ati uyukania buu ti bwa uma. Uria burerikanite ati bukethira bwi bwa uma ni waziri wa ukaria bwa ndene na matura nwe Kipchumba Murkomen. Ni ngukari namba 1 rwirone, nguqualify the grade cia school na kila kitu, lakini despite all the efforts, guti ukari na transparency, corruption has killed it all. Uria ukari namba mwicho niwe urajukua. That means that kithurano giki, gitu ukari na transparency kana mbi, corruption. Thirikari nibati utegera mantu jamoja jau. Ana boge, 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 namba 1 etatewa, na ngindi jau icio cikari iguru, uria ukurigitie mwisho. Askari baria bete ngarine, na beta bareja kuba na nu ujukua number 1. Process iu uria ndamiona, process iu itikari fair. Kwi number 1 ogire, na atajukua. Namba uria ukurigitie niwe ujukua na grade yawe inya itikunene iteo number 1. Number 2, bakuma batindite na njirene ngarine cia baria bokaria mbecha iku bagutindite betonya ngarine ciao. So that recruitment was not fair, it was not fair and there was no transparency au. Bamwe inya, bamwe inya ntikumenya bandiko bona kieni ni bakiugia na bangi. Uu niu nkwenda kuuga. Na Murkomen araugite kithurano kii kibati kwithirwa gi free and fair. Nkwenda kuuga kithurano kiu gitukari free and fair. Na uu niu mpumba kuuga. Ya leo, nafikiria hata nyinyi, kila mtu amekuwa hapa na ameona, kuanzia mahali tulianzia mpaka mahali tuko saa hizi, kila mtu ameona. Hakuna kitu ambaye tumeficha kwa wananchi, na nawahakikishia kwamba the recruitment will be free and fair. A corruption case because the certificate of nini of the student was good and nobody was come to corrupt us. We have even other bodies here, the IPOA officer, and we are doing fine. Exercise zinafanyika kesho, tunataka ikuwe wa huru na haki, na tumesema kwamba wale ambao wanakuja kununua nafasi ya askari, wale wanakuja na pesa kununulia wengine ndio wanyang'anye maskini, serikali iko na macho. Tumeambia officers, recruitment officers, tuko na intelligence officers, tutahakikisha wao wameshikwa na wapelekwe jela. Nkiripotera Meru TV, kuuma Embe, mbita Mukiri Onkunja. Ibia muno mwandiki wetu wa ndeto Mukiri Onkunja nontu bwa riboti na njira ikinyanirite. Amemba ba kiama kia DP nandi baciumirite na kumba kwithira bakiuria antu ekuru na kinya ayuthi a kwithira bakicumiria na gwitonyia siasene na muno ucwa twanya turia tukuringirwa kura. Kuringana na deputy party wa kiama kiu jikene ya Peter Dubai, nandi naugite mwakira na thai nthiguru ya Kenya itomba kwithira ikinyithia watho bura bwa two third gender rule, untu buratumite nandi akoria ayuthi baciumire na kumba kwithira baicunkumia kiri utongeria iri njira imwe ya kwithira akinya baicenjia utongeria bura bakwenda. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Mutugi wa Kiambi. DP! DP! Umoja na haki! DP! Two third rule ni ikuria inkuthwania miaka 15 thai, na itaumba ukamilishwa. Itukuria ekuru, itukuria ya youth people. No mwanka ba join cia political parties, na Democratic Party i tayari kunenkanira nomination fee half kwa wanawake na youth. Tio tubera ba join DP political party na twababithiria fair and free nomination, na muntu atakuwa na shortcut. Twina mupango jwa ekuru kuumira, nontu tukumia Miru tutigi nyuma mono, mono, mono. Ki ward 44, arume ibo bathuri arume, ki ward 45, arume i 44, mwekuru ni umwe aki wi bunge. Nandi ga twijite aja kwaria na twibanga, twije ekuru, na twatwanya arume, bejo tugera tukwangaratanira. Nontu tutikwenda guciongera kamucemanione, tutina inya few men, batwire batukosoa, batwire na tugwita wrong. Na ndikio tutherene aja, twi mucemanio jwa mbere, jwa iria ingi tugeke mingi, tumenya ina mwekuru o Mumiru atigirwe nja, nthiguru yonthe nithuranire ekuru, Mumiru natigirwe nyuma. Bwiji bwa mbere twambairia na kuuga ekuru tukwaga mbeca, twacoka tukauga our cultural, kana uria tureri, twarererwe twiri mwana o mwari, twakumaumira no gukara nyomba. Nandi tu atukwenda kubathomora butheri, no tukari ou nyomba na twekuri ou, itwiji mwekuru o Proverbs 31, kwambiria 10, itwiji mwekuru nwe gitugi kia nyomba, na nwe inya aka gitugi kia nthiguru. Nandi mwekuru mbere na kwenda civic education, mwekuru athomithue, erwe kuumagara, teka witite kuthithia jaria jatithithagua. Nontu kethira mwekuru na kwa mwarimu, mwekuru aka ndaktari, kinya giti giki kia bunge, kinya giti giki kia ngavana, kinya thi jetere, jetere uria jetere Miru, itwiji o tu still mwekuru can lead. Nontu kinya ethira anakunyirwa ki muromo, itwiji ti athire jaja jatithitue bangi. ABC election, by election igwitite 27 this month. No mwanka ba conduct election iu ithire iri njia, i free na fair, na anti a Kenya bonthe ibailelete outcome ikethira i 27 ya by election iu, ni ika determine kethira Electoral Commission ya Kenya ikethira antu ba Kenya ba mi trust 2027 pia. DP, empowerment. sana mwandiki wetu wa ndeto riboti, atunenkere kanya ka wikira gatante chuchi kietu kia mbere kia ndeto cia Meru TV. Oro iti na mbere na ututhiatira ki mitandao yetu ya ukinyanire, Facebook na kinya YouTube, na muno ututhiatira ukurukira Pang na Signet Meru TV, kenda kugwata ndeto ina ingi inyingi. Batu tuna mwonaniri wetu wa mathithio Paul Wanguji, tucokerete nyuma ya ndagika titi kuraya kinya uwe ukaika kuraya. Imagine starting your teaching career here, at the foot of Mount Kenya, a place you call home. Build on a foundation of 30 years in education. Embrace your calling to inspire, guide, and build future generations. Embu Teachers College. August and September intake ongoing. Embu College. Skills to go places. Wooden, handcrafted, furnished rooms. Through the windows, a beautiful mountain view. And the restaurant, you taste the world on your plate. Enjoy the nature of the spillover. At the Yummy Bar is where we sip and unwind. Lovely sunset cocktails at the rooftop. And great service at the Summit Restaurant. There is a heated swimming pool. There is sauna, steam bath, gym, massage, and a beauty parlor. Are there gardens and an outdoor center? Yes, come hold your events. And for adventure lovers, come experience fun and thrilling challenges that master your fears. Will my kids have fun? You have no idea. All our little ones smile. Peaks Hotel, Peaks Hotel. We celebrate love at Peaks Hotel. We celebrate life at Peaks Hotel. We celebrate, we celebrate, yeah. We celebrate love at Peaks. The festive season is here, and at Peaks Hotel Nanyuki, we are ready to make it magical. Come celebrate with us this festive season with laughter and luxury. Only at Peaks Hotel Nanyuki. Peaks Hotel, beauty and taste with nature. Ibuya muno mutegeri wa Meru TV, nontu bwa kwona kanya ga gwita na mbere na ututhiatira ki mitandao yetu ya ukinyanire, Facebook na kinya YouTube, amwe na kinya ututhiatira ukurukira Signet na Pang Meru TV, kenda kugwata ndeto kathumo wora ciukarika Meru, ome ya Meru, na kinya nthigurune yetu yonthe ya Kenya. Nkugwate weni kiri chunchi kietu kia mbili kuririkania mwananiri wetu wa mathithi ni Paul Wangujiri, na ni wambita Muthoni wa Kiramana. Aborisi kuma ntere cia Maua, gicigo mbunge Kigembe South, bethirite bagikira ntu murume umwe mpini ukumenyekana ngavana ya Mutuma nontu bwa kwirikana kana kuthwanirua nwe muuragi wa askari wa kaunti wijikene ya Jacob Muriithi utuku bwa gukira rwari. Nende utukuni ibwitite na mbere na kumba kwithira bukibuthua kenda kumenyekana kethira ni uma Mutuma nu atemete ntame. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Koome wa Mutia. Muntu murume ukurubwa ati nu kumenywa ya Patrick Mutuma na kworia ucuru ituone kia borisi kia Mau Igembe South akiringanithacua na kworwa na njira ikumuntanga na kimiundo mucoroke. Nu kumenywa ya Jakubu Muriithi nwe askari o kanju bakiruyaira muka uria gukwirikana aroyi ni Mutuma uri ndene, untu bukulikithua ni Sub-County Police Commander Maua Lawrence Njeru. Leo tumepata ripoti kutoka kijiji kinaitwa Hauki Village, ambayo iko ndani ya mji ya Maua, ambayo tulipata habari kutokana kwa chief anaitwa Ezekiel Etharie, ya kwamba mtu ambaye ametuacha ama ameaga dunia, Jacob Mureithi, walikuwa na vita na Patrick Mutuma, ambao the deceased, ambaye ni Jacob Mureithi, alikuwa anatembea na bibi ya Patrick Mutuma wakivinjari huku Maua. Kuringana na Kanyonyi Muntu, ni yai mututi Muriithi aratirimanilirue kubu na kanya utuku bwa kwindukira ruari nyumbene Mutuma bena mwekuru oke nwe Doris Kathambi, uria kukwirikana baraumite kwinanga nwe Kautu wa Mboya nyumbene cikeno taunye Maua. Wakati walitoka Maua, walielekea nyumbani kwa Patrick Mutuma, ambaye walimpata kwa nyumba akiwa amepumzika. Wakaingia na funzo kubwa sana, ambao ilibidi Patrick Mureithi wapigane na Jacob, Patrick Mutuma wapigane na Jacob Mureithi. Wakati ya vita pale, Patrick Mutuma alikuwa anapigania haki yake, ambaye ni haki yake ya bibi yake, ambaye alishuku ya kwamba walikuwa na siri ya mapenzi na huyu Jacob Mureithi ambaye ametuacha. Borisi betite na mbere ucuana na mwekuru o Mutuma nwe Ntwiki, riu komando borisi Lawrence Njeru na kuuria ethi mono betariri kuria kiramunya na icungi baicebe na ekuru baitha piu nontu bari ana yekwethe na arakua ndwa yai ni itura cia Nking'athia. Na huyu Doris Kathambi alikuwa, ambaye ni bibi ya Patrick Mutuma, mpaka saa hii hajulikani mahali alipo, lakini polisi wanaendelea kumtafuta ndiye atoe ushahidi yake na andikishe habari ya vile kulitendeka. Hasa vijana sana sana, hii vijana wanajiita Gen Z, ya kwamba ni hatia kutembea na bibi ya mwingine. Mwiri jwa mututi nayo ni jwiki nyumbene yaku, niyo iri cibitari ya Nyambene Level 4. Kwa harakati ile ya kupigana, Patrick Mutuma aliweza kuzidisha Jacob Mureithi nguvu, na pale pale ikaonekana, kulingana na vile mwili inaonekana, ni kama alimdunga na kisu, ambayo kwa ile hali Patrick Mutuma, after aliona amedunga Jacob Mureithi, alifanya bidii akaita majirani wakamchukua. Njira imwe ya kwariria na nkuruki akwariria mantu jegie witi na mbere bwa rutere ruu bakiari bonekete bakigwata mbaru thirikari ya Rais Ruto na munini wawe Kithure Kindiki, aria kinya barombi gwita na mbere na kuika a kiama kia NOPEU. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto MC Mwitonga. Muthenya jwa narua, atumiria ba Central Imenti ni bakumbite kwithirwa batirimanite na ajumbe batongeretue ni MP Kirima Nguchine. Amwe na bau, atongeria babaingi ni bombire kugita mogambi mianya mianya. Na kenda ngwira, kiama kia Wiper ni kia Mwigamba, kiama kia UDA kina Mukalenjin, kiama kia Jubilee kina Mwikuru, kiama kia ODM kina Mjaluo. Kiama kienu kiriku? Ano mbio? Ano mbio? Ahubiri bau kiama kia NOPEU na Kirima, na ithe twakinda nakio, na MCA baku bonthe. Amen. Ako mugiroi. Kiama kia ano mbio? Ano mbio? Na Kirima kiama kia peu kia Ngai. Tuo, okura kanisa no mbio? Okura mubiri no mbio? na ingwitikia antu betu budget yewe ukaigua kwina mwana. Ti sawa uu? So it's good to make it clear that uni ndi MCA wa Bothogochi West, na ingumwona aja kuria babaingi, ntiukira rukiri mbuga, untu una ibuthithue. MP ena privilege. Tontu ena CDF na kamiti. Ntuku imwe kirasi kia gwakwa kiaura, ena kamiti yao bakara nthi, bauga, "Aana baba bakaurirwa kairi, runere cheki yaandikwa kirasi kiimbo." Ni MCA uriku ndene Kenya wita ngwite? Kana gukerewa, uti muradi jwa thirikari jitu juti na budget. Na mbijite kwona antu baendelea na tikwenda kwirwa uma. Na ni nkabwaria mwanka Jesu anjokere. Mwathani umwega, amagiita jonthe. Mwathani umwega, riitwa riakwa mbitagwa Doris Gaki, mbumite ward ya Bothogochi West, iria itongeretue Mheshimiwa Patrick Muthuri, mbithagwa ndi nominated MCA na kiama kia UDA, na ini munini wa mukanuki wa baria baingi ndene ya mbunge ya Meru. Ambwire ibwega athinjiri ba Murungu nontu bwa ngugi iria baruta injega ya guturombera, ya gutwera ruteto rwa Murungu, na nkuruki ya jonthe, gwitwa naarua nikenda tukomba gwitika Mheshimiwa wetu, na atwira matagari jaria enajo, na central events, ngugi iria aritite, na iria abangite kurita. Na ambwire kethira kwi muntu ungi ututetaira, ni Mheshimiwa. Twita State House ya Kera Ruto, ukauma mutindwa ubunjitie, ukeja utiutamuka, aria ukambiria utamukira, ukamijuria, umenya ukinya settlement. Wamijuria kwenda utamuka, wambiria kurega utamuka, wamijuria ukamenya ukinya South Imenti. Riu Mheshimiwa era Ruto tweta nara State House. Na ndenda kuuga kwi gintu giki antu betu bakuthira mitandaone mantu ja sub county. Igo turari na CS Murkomen kariene ya iguru, na tugwati ugeni Mheshimiwa Kirima Muchine. Nigo Murkomen aratweresere uria Mheshimiwa wetu atinda kwari nontu bwa sub county. Na turere uria guti kuraja, gukethirwa kwina kiatho kiria tujite kunenkerwa sub county iria Mheshimiwa arombete. So ndenda kuuga magukira kwona ja Mheshimiwa atiugaga mathina jetu. Na menya riria twita State House President akambiria mbere, Mheshimiwa Kirima arugama kwaria, amwira, "Ndiji ukambira bu na bu na bu." So, ikwonania maugite ni igita riu ritari riukinya, na irio riri tungika maromba, na athinjiri ba Murungu ndise ngugira bite maromba, mutongeria auma iguru kiri Mwathani, ucio no aturirwe maguta atutongeria turi antu ba Central Imenti, Ngai na amunenkanire gipindi kingi, kenda atwitira ngugi, arikia kiroto kiawe kiria ari akio nontu bwa antu ba Central Imenti. Ngai abutharime kuri. Ntina jangi, ni jau ndarikia kwithirwa nkiona na nkiigua mbita MC Mwitonga ngikuretera kuuma Central Imenti, Meru TV. Na tugita na mbere na ndeto cietu, ni ati nende waziri wa michetho a kauntine ya Meru bagwatanirite na MCA wa wandi ya Kisima na atongeri bangi kathumba ibachumirite na kubwithia michetho ya friendly kiri ilabs mwanya mwanya kenda utiira yewa bia ayuthi bigumba kwithira bigiukira, na muno ayuthi baria bachurutanditie akenda kwithira baichetha mubira jwa maguru. CS akiari nende augite michetho ni agutigira nthuki mbithi bakumba kwithira bakiya amwe na guchebaniria kinya na utumiri buthuku bwa ndawa cia mbugita na kinya kurwa na murimo jwa mathugwa. Ni riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Mwende Olaibuni. Waziri wa michetho kuu kauntine ya Meru Elias Murega bagwatanirite na ma MCA kathumba aria wa Kisima Ward Patrick Mutuma, wa Ntima East Daniel Mukoroni, o amwe na wa Ntima West Kathuri Mantururu, o amwe na wa Nkuene Makasi ni bubwithitie michetho ya kiucore ya volleyball wandine ya Kisima Buri, untu bakua ni njira imwe ukiria muchetho juu kauntine ya Meru. Arua just twina friendly matches cia four wards, ward ya Kisima, ward ya Ntima East, Ntima West na inya Nkuene. Ira tu twithagirwa twina achore, twauga uchore buu bwetu maybe no twendereithie na ku promote just volleyball. Kwou tagukaria mantu jamaingi, twathurania just our personal just contribution, tuba support. Na itukugwirua mono nontu tukwithira inya muchetho juu jwa volleyball no jumbe gukurua na jukaa inya ju a very big sport aja Meru County. Jaria maingi tumbite kwithirwa twi focus na football, but iria yenderete through the governor, Mutuma Super Cup, inya narua ni uchethwa michetho ya ladies kiri sub county inya. Kwou itukwona in the near future, inya tugi include maybe muchetho juju jwa volleyball, inya ju nontu i muchetho jumba jwina musisimuko bwega na jwina mashabiki jamaingi. Twireta aja narua wandine Kisima, ikenda tumba kuthithia ka friendly getu ka volleyball. Na nkuga ati ju muthire kuthithia tu friendly tutu, nontu batu twendete sport mono, tukathithia tu friendly mwanya mwanya. Tuma Kisima, tugeta na angi, twita na angi, na twita na angi, ikenda tumba gukiria sport Meru, ikenda tumba ku sensitize ayouth betu, bende sport na baume mantune jamaingi mono. Na ndina kugura mono nkijivunia kwithirwa ndi na timu imwe kali sana ya volleyball, na ndina ma, turi ano na waziri wetu, na atwitithitie bwega, na atuthuganirie bwega, na omba kwithirwa agitwerekania na twomba kureta timu cietu aja through we gututetheria na mbasi ya county, na ikio itumi turi aja. Nkuruki bakiaria atongeria baba barua ti micetho aki indi ni njira ya utiila mbeu mbithi bati utonyera wagagia bwa ukaria umwe na utumiri bwa ndawa cia mbogita, nayo iri njira ya ukiria obiobia mibira untu bakua iewa ni bikuria bunene. Tuti ubacethithia tu mubira, itukwenda inya tuba encourage na kurwa na mantu jegie drug kana mihadarati na kubarikania inya mantu ja teenage pregnancy na issues inyingi iria igu affect nduki mbithi. Kwou ikio turijite aja na uchore buu, tumba just kwendereithia muchetho juju. Ki thirikari iji, ketha kwi department iria nkwona ni igwita bwega, department iria icitite, department iria icitumite, iria ikienine, ikitaira mwananchi na igitangamana na mwananchi, ni department ya sport. Kwou nkuri inyi bwega, Ntwethinkia aturetere murego kumba utwitira ngugi mono sana, na inya nkwigua bwega, Murungu natwere Ntwethinkia, uria ukumba gutusupport. Na tukethira Ntwethinkia, tutiumba utimana na timu taita narua. Kio kwona twina mbasi ya county, ikomba gutukamatira achethi baba bageta. Nukwona inya talent cia ndwiro. Muntu ariuma ageta mbari, ageta outside the country, na akeja kiondo. Nontu uti ngugi irio, lakini nandi muntu ena talent yewe, inya agia ngugi, ageta one na through his talent or her talent, nonega antu naombere kuendelea na maisha jawe. Kiripotera Meru TV kuma Buri, mbitawa Mwende wa Laiboni. Uya muno mwandiki wetu wa ndeto Mwende wa Laiboni, nontu bwa utwigira gatanta kiri ndeto cia Meru TV. Oro mwananiri wetu wa mathithio o Kalipol wa Ngujiri. Nani wambita Muthoni wa Kirama, na twigucokere nkatho muno nontu bwa kututhiatira na kwona kanya ka ututhiatira kiri mitandao yetu ya ukinyaniri, Facebook na kinya YouTube, amwe na kinya kututhiatira kurukira Pang na Signet Meru TV. O ringi kenda kugwata ndeto cina uthiu bwa Meru. Andiki betu bonthe ba ndeto na kinya mwirikirie wetu Phineas, twabwira thank you very much nontu bwa utiira ndeto cia Meru TV oro cikumba kwithira cikinyanira ithira wina kaita gakeya.